given ability to all the skilled workers to make everything I have commanded. Exodus chapter 31, verse 6. Welcome to this daily encouragement from Our Daily Bread. God's Plans, God's People was written by Elisa Morgan. Exodus chapter 31, verses 1 through 6. Then the Lord said to Moses, "See, I have chosen Bezalel, son of Uri, the son of Hur, of the tribe of Judah, and I have filled him with the Spirit of God, with wisdom, with understanding, with knowledge, and with all kinds of skills to make artistic designs for work in gold, silver, and bronze, to cut and set stones, to work in wood, and to engage in all kinds of crafts. Moreover, I have appointed Aholiab, son of Ahisamach, of the tribe of Dan, to help him. Also, I have given ability to all the skilled workers to make everything I have commanded you." God's plans, God's people. After I joined the board of trustees of a seminary, the long-term leader announced his retirement. I found myself among those tasked with searching for a new president. Together, we amassed a daunting list of qualifications. How would we find someone to fulfill such a complicated and vital role? I wondered the same as I read God's specifications for the tabernacle's lampstands in Exodus chapter 25, which were to be crafted of pure gold, with flower-like cups and almond flowers and six branches. And the courtyard was to have curtains of finely twisted linen with 20 posts and 20 bronze bases, and with silver hooks and bands on the posts. Who could fulfill such assignments? God answers, "I have chosen Bezalel, and I have filled him with the Spirit of God, with wisdom, with understanding, with knowledge, and with all kinds of skills, to engage in all kinds of crafts." God also said, "I have given ability to all the skilled workers to make everything I have commanded you." Where do we turn to fill a vacant role for a high-level leader, a volunteer at church, or to orchestrate an event? To the God who calls and equips his people. God laid out an ambitious design for his temple, and then he chose and equipped his people to implement it. God's answer to his plans is God's people. Let's pray. Holy God, we look to you to choose and equip the people needed in our life, our church, and in our place of work. In Jesus' name we pray. Amen. As you go about your day, reflect on these questions. How have you seen God gift people to do His work? What has He equipped you to do? A lsekum ke kora kmal meringel er a berredel a ringelel a klechad, e lak bo lerrau a rengum, e a klechad er a chutem a mera el oberaod a ringelel. A debo er a Biblia er a Job el chapter 14 er a first verse, e kmu el kmo, a chad a lochellii a redil a kedeb a klengar er ngii er a chutem, e a klengar er ngii er a chutem a mui er a cheliseksikt me a ringel. A klechad er a chutem a klechad er a ringel. Bo meduch el di mengeroid a ringel, a ringelem er chelechang a cherechur er a klukuk. Omeringel er chelechang, e a klukuk e ng mo dmeu a rengum e mo cherechur. A le tekoi er a Merikel, no pain, no gain. Ng mo dmeu a rengum er a ringelem er a klukuk. In today's digital world, is your business truly secure? A single data breach can erase years of hard work and trust. Don't leave your digital assets vulnerable. This is where Guardian Cyber steps in. As a service-disabled veteran and Palauan-owned small business, we bring discipline, integrity, and excellence to cybersecurity. We partner with you to meet your regulatory or corporate obligations, safeguarding your critical data. At Guardian Cyber, we don't believe in one size fits all. We start by assessing your current data protection posture to recommend tailored solutions that fit your specific business goals and, just as importantly, your budget. Our core competencies include everything from governance, risk, and compliance consulting to incident response and penetration testing. We even specialize in PEP and high-value individual cyber defense. Guardian Cyber is committed to one simple principle: your success is our success. We are a Palauan-owned business and a responsible member of Palau Pledge, dedicated to environmental conservation through more efficient computing and cybersecurity solutions. Protect your business, secure your future. To schedule your assessment, call on WhatsApp 680-770-8779 or email at Guardian Cyber. That's GuardianCYBER19@gmail.com. Job vacancy announcement, July 3rd through July 24th, 2025. The Office of the Palau Visitors Authority is seeking qualified individuals to fill the following positions: State and Community Representative 2, full-time position, Airport Representative, part-time position. If interested, kindly pick up the application form and job description at the Palau Visitors Authority office in Medalaii, Koror. Applications are to be filled out and submitted to the attention of Mr. Kadoi Ruluked, Managing Director, before 4 p.m. on July 24th, 2025. For more information, you may contact Palau Visitors Authority at 488-2793 or 488-1930. Tia subed el oltobed er ngii a obis er a Palau Visitors Authority el osiik er a chad el mo oureor. A techall er a ureor a mo State and Community Representative 2 me a Airport Rep part-time. A chad el soal el mo oureor er a ta er aika el mla medung el position a sebechel el mo nguu a application me a komakai el omesodel aika el techall er a ureor er a obis er a Palau Visitors Authority el ngar er a Medalaii er Oreor. A chad el semeriar el mo er aika el ureor a di fill er a application form e olutii el mo er a obis er a Palau Visitors Authority el mo er a attention er a Managing Director el Mr. Kadoi Ruluked er a uchei er a 4 p.m. er a July 24, 2025. E a lengar er ngii a ker el kirel aika el techall er a ureor e mo mekedong er a Palau Visitors Authority el dengua er ngii a 488-2793 me a lechub e ng 488-1930. Kom kmal mesulang. Bureau of Human Resources public notice. The public is hereby informed that the Bureau of Human Resources of the Government of Palau will be soliciting and accepting sealed bids or proposals from interested businesses, qualified individuals, agencies, or institutions to provide the Division of Behavioral Health with strengthening family program session training and toolkit services. This will be a competitively negotiated contract. The services requested will be funded by SAMHSA, Partnership for Success, PFS federal grant. The specifications, along with the evaluation criteria and all other requirements, are being prepared and shall be made available on July 30th, 2025. The solicitation and bidding periods shall continue for more than 30 days or for a minimum of 15 days as determined by the procurement officer. The specifications will also be made available on PalauGov's website, www.palaugov.pw/RFP-BIDS/. Interested vendors may obtain copies of the specifications by contacting Bureau of Human Resources. Request for proposal number PCS 2025-41. Public notice is from July 15th, 2025 through July 29th, 2025. Bidding period will be from July 30th, 2025 through August 28th, 2025. Bid opening will commence on August 29th, 2025. Proposals or offers may be submitted to the National Treasury at the Finance Building in Koror or the Executive Building in Ngerulmud, Melekeok. For more information regarding this notice, please contact BHR by calling 680-767-2415, 680-767-1126, or emailing hr@palaugov.org. Kedeb el subed er a kodall. Me a le uaisei tia kedeb el subed er a kodall el oltobed er ngii a Ucherbelau Lorenzo Edward el mesubed er a rechedemam er a secherel a ta er kid er a Omikbil Elma Oiterong, el mlo smecher er se er a 9 el kebesengil a ongeuid el buil er chelecha el rak. Me a bedengel ngka el mechas a ngar er a morgue e mla mo ulterekokl a belsechel a kemeldillel el mo kot el kebesengil a ongeai el buil er chelecha el rak el ngii a ongeim el ureor el mo er a funeral home el ngar er a Ngetkib er a beluu er a Irrai. Me a le uaisei a ki mesubed er a rokui el kim kauchad el okiu a ongalek me a telungalek me a kebliil er a Babeldaob me a Eouldaob el uase di bo modengei e dongiil er a kemanget e kom kmal subed e di mo tuobed er a uriul. Me a da kom kmal mesulang, a Rubak el Dios lolemolem el omekngeltengat er kid el rokui. Sign, Ucherbelau Lorenzo Edward. Lmuut e tia ta er a subed er a osisiu el kodall, me tia kedeb el subed er a kemeldiil el oltobed er ngii a Abasbo Ueki, me a Mial el Pascasio Oiterong, me a Rengechel el Simon Derbai, me a Lormans Otobed, Victor Kumangai, Governor Ronnie Simer, kirel a kemeldillel a Omikbil el Elma Oiterong, el mlo smecher er se er a 9 el kebesengil a ongeuid el buil er chelecha el rak, me a bedengel ngka el mechas a ngar er a morgue e mla mo ulterekokl a kemeldillel el mo er ngii er a kot el kebesengil a ongeai el buil el ngii a ongeim el ureor, me a ki mesubed e ouchais er kemiu el chedemam el ngar er a Ngcheangel me a Babeldaob me a Eouldaob el kirel a tia el chelebuul, me kom di mo medengei, e a kom kmal subed a mo tuobed er a uriul. Me a da kom kmal mesulang, e a do olengit er a Rubak el Dios me lomekngeltengat er kid el rokui. Sign, Abasbo Ueki. Kedeb el subed er a kodall, me a le uaisei tia kedeb el subed er a kodall el oltobed er ngii a Rdialul Alonso Kiota, Rechesengel Ignacio Anastasio, Techetbos Meluat Telei, Miss Antonio Bells, Elidedong Pedro Merep, Ruluked Marcelo Ngirkelau, Ngirngetkebui Hiob Bukurrou, Reklai Rafael Bao Ngirmang, Rdechor Isimang Bandari, Uorios Eliot Utui, me a Ilabeluu Jeffrey Olkeriil, el mo er a rechedemam me a rebek el ngalek me a rebek el chad er a secherel a ta er kid er a Riumd, a mo er a rechedemam me a rebek el chad er a secherel a ta er kid er a Riumd, Stephanus Gabriel, el mlo smecher er se er a 5 el kebesengil a ongeuid el buil er chelecha el rak, me a bedengel a ngka el rubak a ngar er a morgue e mla mo ulterekokl el mo mengemeldiil er a beluu er a Ngiwal er a 9 el kebesengil a ongeai el buil er chelecha el rak, el ngii a Sebadong el sils. Me a rebek el chedemam me a rechad bo lodengei, e dongiil er a kemanget e kom kmal subed e di mo tuobed er a uriul. Me a da kom kmal mesulang, a Dios lomekngeltengat er kid el rokui. Subed er a kemeldiil, me a le uaisei tia subed er a kodall el oltobed er ngii a Ngirutelchii Emi Uomad, me a Rengul er a Mechuang el Ngiratmab, me a Rimirch el Johannes Eur, el mo kmo a Helena Pedro a mlo smecher er se er a 9 el kebesengil a ongeuid el buil er chelecha el rak. E a kemeldiil a mla mo ulterekokl el mo er ngii er a 20 el kebesengil a ongeuid el buil er chelecha el rak, el ngii a Sandei el sils, el di mo er ngii er a funeral home. Me a le uaisei a ki mesubed er tirka kid el chedemam el beldukl a ngklir er eou, el mo kmo mei me de kaingeseu er tia el chelebuul. Me a rengelekel a Dirratengatix Maserui, mo subed er a rebebil er kemiu, me a rengelekiu e sola e mei me de kasoes er tia el chelebuul. Dirrek el mesubed er a rengelekel a Madelutk Eibutirang, el uase mei me de kaingeseu er tia el chelebuul. A ki dirrek el mesubed er a rengelekel a Ibars, me a rengelekel a Imedrang, me a rengelekel a Techeur, me a rengelekel a Ngirabersoech, el uase mei me de kaingeseu er tia el chelebuul. A ki dirrek el mesubed er a Haruko Remari, me a Valerie, me a Samsel, el uase mei me de kaingeseu er tia el chelebuul, me a rengelekel a Small er a Eluais, el uase le mei e beketaut, me mosubed er a bebil er kemiu, e mei me de kaingeseu er tia el chelebuul, me a rengelekel a Sariang Isidoro, me a rengelekel a Kalista Mis, me a rengelekel a Simako Naruo, er a Ruth, el uase mei kemiu me a rebebil er kemiu, me de kaingeseu er tia el chelebuul. Me a rengelekel a Dan Pedro, er a Onso Pedro, Isik Ngiramur, me a Deborah Pedro, el uase mei me de kaingeseu er tia el chelebuul. Me a rengelekel a Augusta Nakano, el uase mei me de kaingeseu er tia el chelebuul. Tokubets el subedel a Rengul er a Mechuang, a mesubed er a rengelekel a mle Eboilang, Medaliual Markub, me mei mngesukemam er tia el chelebuul. Dirrek el mesubed er a Beouch Demei Obakarairur, el uase mosubed er a rebebil er kemiu, e mei me de kaingeseu er tia el chelebuul. Dirrek el mesubed er a rengelekel a Ngiraikelau Teriong, me a rengelekel a Ebil Teriong, me a rengelekel a Telngeloi Augustin, me a rengelekel a a Delngelii Kintaro, el mo kmo me medekaingeseu er tia el chelebuul. E a tokubets el subed a mo er a rengelekel a Ianangi Matul el mo kmo me medekaingeseu er tia el chelebuul. Ki dirrek el mesubed er a rengelekel a Ongidobel me a Adelchutem er a Sueni me a rebebil er kemiu el uase me medekaingeseu er tia el chelebuul. Dirrek el mesubed er a Alons Moses el uase me medekaingeseu er tia el chelebuul. Tokubets el subedel a Rengul er a Mechuang Noel Ngiratmab me a Ngirutelchii Emi Womat el uase me a Rimirch Johannes Techur el mo er a Johannes Ding el mo kmo me mngesukemam er tia el chelebuul. Dirrek el mesubed er kau el Uchelrutechei el Faik Elbelau me a rebebil er kau el uase me medekaingeseu er tia el chelebuul. Ki dirrek el mesubed er a rengelekel a Ochebirang Fritz er a Awakasi el uase mo subed er a rebebil er kemiu e me medekaingeseu er tia el chelebuul. E a Ngerchelong, e ngak el Ngirutelchii Emi Womat a mesubed er kau el Obak er a Bau el uase mo subed er a rengelekiu e me medekaingeseu er tia el chelebuul. E a Ngaraard, e ngak el Ngirutelchii Emi Womat a mesubed er kau el Kerai Kamsek Chin me a Dilbuked el Christina Sali el uase mo subed er a rechedad me a rengalek e me medekaingeseu. Aki dirrek el mesubed er kau el Ngirairung el Isak Soaladaob me a Lori Mechaet el uase me medekaingeseu er tia el chelebuul. E a kuk Melekeok aki mesubed er kau el Ruikang Kione Isechal el uase mo subed er a rechedad me a rengalek e me medekaingeseu er tia el chelebuul. A osisiu el subed a mo er a rengelekel a Tidou Sinobu el uase me medekaingeseu er tia el chelebuul dirrek. E a Ngchesar aki mesubed er a Ngiracheruang el Billy Takamine me a Uodelchad Anita. Mo subed er a rengelekel a Cheruang e sola e me medekaingeseu er tia el chelebuul. E a Irrai aki mesubed er a rengelekel a Tekadasang er a Spoons me a rebebil er ngii el uase me medekaingeseu er tia el chelebuul. Oreor aki mesubed er a Aibedul me a Bilung me a rengelekel a Rose Kebekol el uase me medekaingeseu er tia el chelebuul. Aki olturk er kau el Mioko Herman el uase me rengelekem me lengesukemam er tia el chelebuul. Aki dirrek el mesubed er a rengelekel a Isau Renguul me a Klou el Rubak Mark Rubasech me a rengelekel a Ngirachelsau er a Rekodol el Senardo me a rebebil er ngii me a Renguul Donald Haruo me a rengelekel a Ito Ngirabekuu me a rengelekel a Rekemel er a Iechad Kemoch el uasei me a Uodelchad Satski Florencio, el uasei mo subed er a rengelekel a Sabet me a rengelekel a Obak Lubil me a rengelekel a Bruno e mei me mngesukemam er tia el chelebuul. Ki dirrek el mesubed er a rengelekel a Ngesenges Nakamura el uasei me mngesukemam er tia el chelebuul. E sola e a mo ulebongel el subedel a Rengul er a Mechuang, Noel Ngiratmab, a mo er a rengalek er a Irisong Kulengit el uasei me medechachelim er tia el chelebuul, me a rengelekel a Bris, me a rengelekel a Lomisang, me a rengelekel a Ngchui, me a rengelekel a Kerngel, el mo kmo me medekaingeseu er tia el chelebuul, me a rengelekel a Aimaderang el uasei me medechachelim er tia el chelebuul. Ng diak a chelungel me a ngeliokl el kmal di mo kldmokl el kirel omekad el blals, e kmal ungil a rael me di mo outekangel el di ngar er a mlimiu el mei. Kom kmal mesaul e a Dios lomekngeltengat er kid el rokui. Sain, Ngirutelchii Emi Womat, me a Rengul er a Mechuang el Noel Ngiratmab, me a Rimirch el Johannes Techur. Lmuut el tia ta er a subed er a osisiu el kodall me tia subed el oltobed er ngii a Rrengas Lucio Ngiraiuet, me a ochedal er a Florencia Ngiraiuet, el mo er a rebek el telungalek er a kebliil, el mo kaukebliil ngii me a kebliil er a Iuet, el mo kmong a Elena Pedro Augustin, el ngelekel a Pedro Terreu, a mlo smecher er se er a ongedei el ureor, el mle 9 el kebesengil a ongeuid el buil er chelecha el rak. A kemeldiil er ngika el ta er kid a mla mo ulterekokl el mo er ngii er a Sandei, el 20 el kebesengil er chelecha el ongeuid el buil er chelecha el rak, el di mo er ngii er a Santos Borja Funeral Home, el ngar er a Ngetkib er a Irrai. E omuchel er a 9 el klok er a tutau el mo telia el sils e tuobed el mo er a Ngaraard el mo er a ked. Ng diak a ngeliokl me a chelungel me kede kmal mo di mo kldmokl el kirel a omengkad el blals, me a le uaisei a ki mesubed er a rebek el chedemam er aika el bek el beluu el uasei me mngesukemam er tia el chelebuul, me a Ngardmau e a ki mesubed er a Chelbedul er a Teblak me a Chelbedul er a Ked el uasei mo subed er a ruchelliu me a rengelekiu e mei me dekaingeseu. A ki dirrek el mesubed er a rechad me a rengalek er a Iuet, me a ki mesubed er kemiu, e rengelekel a Ignacio Ngiraiuet, me a rengelekel a Pedro Terreu, me a rengelekel a Masao Miyozawa, me a rengelekel a mle Arrengas Bukringang, el uasei mkasusubed er kemiu me a rengelekiu, e mei me de kaingeseu e de chelim er tia el ulebongel el chelsengul a ta er kid er a Elena Pedro Augustin. A ileakl el sbedek ngak el Arrengas Lucio Ngiraiuet, me a odak er a Florencia Ngiraiuet, e mesubed er kau el Tmodrang Johannes Ting, el uasei mosubed er a rechedad, e be me mosukemam er tia el chelebuul. Me a Ngkeklau, e aki mesubed er kau el Rutecherar Reinhold Ngiratiou, me a Kebesang Etei Tiobech, el uasei mosubed er a rechedad me a rengalek e mei me de kaingeseu. E a Ngchesar, e a osisiu el subed, aki mesubed er kau el Ebekeu Tad Ngiramengior, me a Mirair el Mercy Ramarui, ki dirrek el mesubed er kau el Tuid Simon Ramarui Junior, me a Dil Tuid Adora Ngiramolau, me a Melik er a Abital Beluu el Justina Ramarui, el uasei mosubed er a rechedad me a rengalek, e mei me de chelim e de kaingeseu er tia el chelebuul. E a Oreor, aki mesubed er a Rubasech Gabriel Adelbai, me a Ochob Rahel Beches el Rak, el uasei mosubed er a rechedad me a rengalek, e mei me de chelim e de kaingeseu. Ki dirrek el mesubed er a Talobechad Eunice Oilouch, me a Renguruchel Herman Omelau, el uasei mosubed er a rebebil er kemiu, e mei me ngosukemam er tia el chelebuul. E a Beliliou, e aki mesubed er a Obak Lechol el Peter Napoleon, me a Ngirngetbak Nambert Napoleon, me a Diltbak el Keiko Bedor, el uasei mosubed er a rechedad me a rengalek, e mei me de chelim e de kaingeseu. Ki dirrek el mesubed er a Uchelmekediu el Susumu Mori, me a Uchelbil Monica Ichiro, el uasei mosubed er a rebek el chedad er a Airoro, e mei me de kaingeseu. E a kuk Ngeaur, e aki mesubed er kau el Dirremadeliang el Katarina Meluat, me a rengelekel a Veronica Jesus, me a Fana Ilap, el uasei mosubed er a rechedad me a rengalek e mei me de kaingeseu. Ileakl el sbedek ngak el Arrengas Lucio Ngiraiuet, me a odak er a Florencia Ngiraiuet, a mo er a Ardaraitir el Yutaka Mengloi, me a Ebil er a Merong Stomi Naruo, el uasei mosubed er a rechedad e mei me ngosukemam er tia el chelebuul. E ng klemengetel a subed a uchul me tirke el mlo diak el medung a ngklir a diak bo lemekngit a rengrir e moutekangel el oitii a chelsengeliu e mei me de kaingeseu er tia el ulebongel el chelsengul ngika el ta er kid el Elena Pedro Augustin. Me a da kom kmal mesulang, a Dios a lolemolem el omekngeltengat er kid el rokui. Sain, Arrengas Lucio Ngiraiuet. Tia el subed el mulerrenges er ngii a diak el sbedel me a diak el tekingel me a lechub e ng uldesuel a Diaz Broadcasting Company, tiang a sbedir a rechad el uleltobed er ngii e harau er ngii. Kom kmal mesulang. WWFM is a 100% locally owned radio station. You like beer? Well, there's a new beer in town called Asahi Super Dry. Its taste bud makes you feel fresh and dry. After two or three cans, you want to get up and cha-cha-cha. Okay, so let's go for it. What are we waiting for, man? Asahi Super Dry, here we come! Asahi Super Dry is sold throughout Palau, a karakuchi island beer. WWFM is owned and operated by Diaz Broadcasting Corporation. Our office is located on the hilltop of Ngermid Hamlet, broadcasting on two different frequencies, 88.5 megahertz and 89.5 megahertz, 24/7, with a transmitting power of 450 watt each transmitter. WWFM is a 100% locally owned radio station. PT Waves now offers 4G LTE. With one SIM card, you can call and text and use the internet. Affordable rates and packages perfect for your needs, all worry-free. Zero balance? No problem. You can still receive calls and texts. Communication has never been this easy. So take control with PT Waves now. Visit their Facebook page for more information. Palau Telecom. Get connected. Get closer. Hello, Palau. This is Diaz Broadcasting Company. Come and do business with us. Other media businesses, you pay GRT or PGST. We pay all taxes and you pay nothing. We do business and pay later. Mesulang. Are you tired of overflowing bins and irregular waste collection? Babeldaob Waste Collection Company got you covered. We offer residential waste pickup for only $22 a month and commercial waste pickup for only $33 a month. Why choose us? We offer affordable rates, prompt and reliable services, and we are also able to curate our services to meet your needs. You can contact us at 488-2254, 775-1509, or 775-2765, or email us at babeldaobwastecollectors@gmail.com. Let's work together for a cleaner and greener future. Tired of that city life? Looking for a place that's quiet at night? Well, look no further. Diaz Apartments are now for rent. One and two bedrooms are available in the safety and security of the hilltop in Ngermid, located on the outskirts of Oreor. Call 488-5771 to schedule a viewing today. Diaz Apartment, the right place for you. WWFM is now accepting your business 24/7. Just simply call us at 488-5771 from 7:30 to 5 p.m., or 488-2177 or 775-0441 after working hours. Did you know that MBTV is now broadcasting on YouTube? Yes, sirree. Just type in Diaz Broadcasting Company, click it, and enjoy all shows. Don't forget to click on subscribe in order for us to stay on internet. Yes, MBTV on YouTube. Oishii ne. What do you mean, oishii ne? Oh, kore, Asahi Super Dry, number one. So smooth, so crispy, so fresh, and tastes good, man. In America, that's what we drink too. In PI, I tell you, pare, we drink it too because it's number one. In Palau, we drink it too because you know why? It's good with sashimi. It is sold throughout Palau. A karakuchi island beer, Asahi Super Dry, number one. You're listening to station WWFM. Stay tuned for Fox News. Welcome to The Rock. I'm John Saucier, Fox News. President Trump wants to reopen the prison on Alcatraz Island after its doors closed in 1963. Fox's David Spunt's there at the prison with more on this possible reopening. Attorney General Pam Bondi and Interior Secretary Doug Burgum, who came here, admitted that this is not gonna be an easy climb. This building is rotting literally from inside. It's well over 100 years old with quite a history. However, they were sent here on a fact-finding mission from their boss, President Trump. We joined them for this exclusive tour. Check out the feasibility, guys, to see what it would take to turn Alcatraz into a working prison again. The administration is already working on getting estimates on how much it would cost to renovate the prison. President Trump taking a swing at the large number of Republicans who are calling for the full release of case files related to sex offender Jeffrey Epstein, saying whoever's calling for the release has been duped by a hoax being pushed by Democrats. White House Press Secretary Karoline Leavitt calling out Democrats today for their so-called hypocrisy in the matter. The Democrats had control of this building, the White House, for 4 years, and they didn't do a dang thing when it came to. Now, with a memo earlier this month saying a review of Epstein's case files had been completed and that there was no incriminating client list and his death in prison was indeed a suicide. And police officials arresting Seth Jason, a former government employee, accusing him of making threats against Representative Marjorie Taylor Greene near Capitol Hill. Interim U.S. Attorney for the District of Columbia is Jeanine Pirro, who shared details on the charges. Jason is charged with threatening to murder Congresswoman Marjorie Taylor Greene, as well as members of her family. The 64-year-old Maryland resident also had several belongings seized, including a flash drive, phones, an iPad, and more. At the close on Wall Street, the Dow was up 230 points. America's listening to Fox News. lower legs and bruising on his hand. Fox's Jared Halpern is at the White House. Is the president okay, Jared? Recent photographs of President Trump have shown swelling around his ankles, a condition that was examined by the White House physician. And revealed chronic venous insufficiency, a benign and common condition. White House Press Secretary Karoline Leavitt reading the results from the president's doctor, who says bruising on President Trump's hand was caused from soft tissue irritation from frequent handshaking. This is a well-known and benign side effect of aspirin therapy, and the president remains in excellent health. Chronic venous insufficiency is more common in patients over the age of 70. President Trump is 79 years old. At the White House, Jared Halpern, Fox News. Some of the tariffs that are due to go into effect on August 1st include 30% on imports from the European Union. 2 weeks from tomorrow, President Trump's new 30% tariff on imports from the European Union could go into effect. If that happens, the industries that could be most affected would be pharma. We import $91 billion a year from Europe there. Medicine, $49 billion. Vehicles, $45 billion. Machines, $16 billion. Aircraft, $16 billion. And motors, $15 billion. Between the U.S. and the European Union, that makes up 30% of global trade. If the Europeans wind up retaliating against the U.S., it could directly impact these industries the most: crude oil, civilian aircraft and parts, petroleum and natural gas, medicine, cars and trucks, and aircraft. That's Fox's Peter Doocy reporting for the White House. Great Britain set to lower the voting age from 18 to 16 by the next national election, part of a measure to increase democratic participation. The government announced today. The center-left Labour Party pledged before it was elected in July of last year to lower the voting age for elections to British Parliament. I'm John Saucier, and this is Fox News.